Iti solsona iti bandang launa alas 2 na panak pela nagsolso iti barangay sa Nalasin ken Lipay aya ket nakita mo ti jay okay pela digitalan. Ngem iti malemen iti mga alas 5 talagang di makkel digitanumen nga possible so talagang isolated man DJ to nga barangay sen so DJ iti ni count nga talagang mabaling digiti families nga talagang affected din. So as of 5 p.m. iti nag-evacuate dito as of 5 p.m. So dati ni baga kami tatay kat actual design nga ti masapol nga may report kat as of dati 5 p.m. So digiti datuman to nga i-report ni kat tumbigat to nga may kami digiti may report amin digito eh. So iti barangay Bagbago at dadwa nga pamilya. Ayan, iti nga imay diti iti munisipyo dada dito RHU. At noon at least akat may kanda iti nasaya at nga dati matatardangan nasaya at izay. So nakapangandamat din ken amin-aminen. So kinasaritak pa ni iti MSWDO nga mangikwada iti projector no nagpabuya daman iti ano no makabuya daman iti movie lalo ka do the ubing agayayan izay ada bakit ada pe dati kayanak nga ubing nga talaga ket iso nga ada jay iti kunada ket adape kano iti babae nga nabati ja balbalida ay no aping handang imay ket kadagiti nga tiyempo ket narigat bet nga ayaban ida uno alain idan. So iti barangay Juan at damet duwa nga pamilya ayan nga at sa barangay Hulen kastamet iti barangay Laureta da Mesa iti barangay Talugtog at 5 nga pamilya. Iti total nga 10 nga pamilya iti at dayon ti evacuation centers. So dagiti iti barangay Talugtog at dayjay Talugtog National High School. Iti kayat ko nga ipadamag nga iti barangay Santiago diti highway ket unpassable iti lugan. So adda kaming may sa tatay nang ibaunak iti dati payloader tatay nga mangituron ko maka dati dakkel nga kayo ang taksang gasat iwalwaling pela di may isa nga kayo ket addaman sa bali nga kayo di libutan. So hanga makayanan paglalalo ket adutwaya nga nakabalantre jay delikado ya delikado iso nga adupay din iti agtaw-tawag ibagada nga di da makaserek iti solsonan awan mabalinan tayo ta kastimot iti tiyempo lalalo awan silaw hang makita no kasano iti sitwasyon nga talaga. So ipabigat mi iti mapanag clearing ijay at non sigurado met lang safe digiti digiti responders tayo nga mapanag clearing operation. Okay. One voice sa dati barangay Lipay kan barangay Nalasin na kumusta tatangaro iti koordinasyon tayo iti nadakamat nga barangay di panangipadanon karay iti relief goods karay ito kan dumapay nga tulong nga kasapulan da apo Vice Mayor. Ti napanagpimas siya rijay ti muno na nga dinama ko no at no kompleto mo lang iti kompleto damad lang iti food packs nga nakasagana kas pagarigan. Kasi di ko nakalakwada, duwangal daw dating bagyo, ket nakasagana kay laeng kadeting bagyo kanakit nakasagana da kano. So dinamag ko no adda digiti masakit, digiti dialysis, adda digiti masikog, digiti mabaling digiti senior citizen nga mabaling nga umay evacuated ta umay dito kunada met agpadada na lasin ken Lipay kunada nga okay lang kaya mi pela dito So kay nasa when nakasagana da jay damat digiti digiti kanen da mabaling ited kadagiti kabarangay da. Kadeti nga kinapigsa ti angin nga paspasaran tayo gapo pelang iti bagyo nando apo Vice Mayor malaksid kadeti iti barangay Santiago na iti nagtulidan nga kay kayo. How about kadeti duma nga barangay apo Vice Mayor? Dagiti dadto mga barangay sa tay lang malemaya nga at clearing operations at iso ti mandar ko nga masabol at clearing operations ti amin nga barangay once nga the emergency in cases of emergency ket
accessible iti an dagiti lugan tayo nga mapan ag rescue no adda mangkas pagarigan rescue operation. So naka clear market din dagiti mga barangays. Kadito nga tiyempo hang kulang masigurado ken hang magkaibaon dagiti barangay officials nga rumwaren dito nga ron awong kuryente hang makita dadalan pakaisupay ket dinay ti pakairisguan ti biagda. So hang mga ipalubos nga rumor da kadeto yan nga magyanda lang isay sa barangay hall isay ti pagyananda. Okay, how about iti heavy equipment sa po Vice Mayor no in kaso nga dari ti landslide yun iti kasapulan nga responde antoy dari ti gagamitan ti panagresponde apo Vice Mayor awam mo iti problema karagitoy? Well, damat digiti imay imay nga kuan imay nga quarry operator ditoy ayang imbaon ni J. Macri Chudoro at dati payloader ngayon baon ni Mr. Walter Villa ngay so iti kadwa tayo nga napan nagiwalwaling tatay J. Barangay Santiago. So dadamit dagiti pay equipment iti munisipyo ayang kasang nakaredy dita nga mapan nagresponde uno anya man nga kasapulan. So amin magkadinay nakaantad ditoy kundi siya lang te kunak narigat nga madaag ag clearing kami kadeta nga tiyempo iti Barangay Santiago dati pilang way nga mapanijay iti ag subsublida adut ag tumbang nga kay kayo. So talagang narigat iti narigat nga baunen ita ket baka pakabasulan tay pay no ada mapasamak kadigiti responders tayo. Yeah, so at least safe digiti do mga tattao ket no kung mamabalin kaya kung balaagan digiti apong kakailan siguro lang diti ini nga sorsona iti amin nga agdengdengeng iti deti nalatak nga estasyon ti Bumburadyo nga nalami iti panawen aduda iti agiinom no mabalin gumaket hinay-hinay lang dati kaya tayo pelang i-manage kaya tayo pela ti tumulong kadigiti kadwa kapamilya tayo ken kadigiti karuba tayo. So DJ lang iti kayat kung ibaga ket agreedam tayo ket mabaling pumigpig sa pedete kaditi umega parbang. Okay, maraming salamat Apo Vice Mayor kan karete agondaway makadkadwa ta pa ni Bombo Cristel Tabladillo iti Angkor Guman karete nga programa tatati Zona Libre. Bombo Cristel, dagiti follow-up questions mo. Okay, maraming salamat Bombo Bernadette. Naimbag nga rabi Apo Vice Mayor Jonathan De Lara. Naimbag nga rabi Bombo Cristel. Yes, sir. Sir, kamusta mo tan iti da mga sitwasyon tatay iti monitoring tayo dita ilitay nga solusyon mo especially na dagiti kunatayon nasusulinak nga lugar wano asidag kadagiti karayan Apo Vice Mayor. Well, iti ini nga solusyon naka-standby kami dito MDRRM office ay nga mang-monitor itaglawlaw iti ili nga solusyon. So kas te konaktatay duwa iti isolated barangays ti Barangay Lipay ken Nalasin karaman na pay iti San Julianen tan dite mo makadiretso ijay ken kadeti deti kalsada tayo iti highway iti Barangay Santiago ket unpassable gapo iti nagkadung na tumtumbang kay kayo dita lalo ket iti rakil nga kayo digitay. Gayam ti total na Apo Vice iti evacuees tayo manaming nga individual? Adu iti actual na tatak at adu di say mabuti 700 plus ay 1,000 plus at kung considering di say duwa nga barangays nga isolated ay ti Barangay Lipay ken Nalasin gam iti talagang i-report mi pelang as of 5 PM. So dating naalami nga reports sa tatay iti other barangays isunto iti report ni iti tunbigat no kadizay. So as of 5 PM sa kapulong nga pamilya total of 28 nga evacuees. Iti munisipyo at dadain them ken no ikita hindi ko mga 21 ditoy. Kaya silang naka-report pela ang i-report ni tatakit dati 28. Barangay dagitoy Apo Vice dagitoy evacuees tayo.
Dagiti at the TRHU ket taga Barangay Pagbago, JC Chubuanga. Tinapan ije ket datay manungalugan tinapan ije tatay talagang aduda na pan. Aduda pa iti may adapay dati taga Barangay Marikat nga ini-stretcher ni tatay nga napamin nalala. Ngayon mahampi nga nakaraman no kakari report ni Zay paraton bigat ni Zay. So madami iti consolidation mi iti reports tapno na clear lang nga may report mi para tunbihat. Kamusta mat po Vice dati dagiti evacuation centers tayo iti aggadama maakomodar damat laeng amin paylaeng kadati bilang agarop may pagarop nga 700 dagiti amin nga evacuees tayon dita ili ti Solsona. Actually hanga 700 isolated digiti Isolated. Yeah. Isolated digiti Duma like Barangay Slipay and Nalasin talagang nasurok nga pa 700 or 800 digay. So they say that say okay na pala magkandinay zay. Han lang nga possible that yan ti Barangay Talugtog yan ti mararamig nga rantay izay so nga makunang nga isolated. Hante nga makapanizayan handa makapailin. So digiti talagang at digiti evacuation centers tayo kaya magpailaeng. So digiti dumang evacuation na nag-evacuate ket adada di barangay halls ken digiti eskwela nga intended for evacuation hall. Amatan na po Vice timununan nga inapaay tayo nga tulong malaksid lang kadagiti evacuees dagiti isolated tayo. Well, kadete kat disay pinagpuligos te lang pinang monitor tayo iti glawlaw at dagiti reports nga dagiti talaga ni itayab pa iti galbadan ang narigat agkwa tayo rabi bat nga pasamak ni Isayan narigat ti agputi iti rabi ita bakano dati pelayen tadalan kasla iti Santiago iti agaw awid dagiti grupo dagiti napan tampan nga payloader ket adu iti agtumba nga kayo so kunakon narigat ti aggaraw tatang rabi so isumay iti impakpako nami kadagiti imununa nga meeting mi kadagiti apong opisyalis iti barangay ken kadagiti kaopisina dagiti adayan ti MDRM nga kunakadakwada ket haan nga mabalinan nga agdapela rescue operation tayo iti beyond 5 p.m. Uno dito mapampela agala iti evacuees iti after 5 p.m. Iso timbaga kalakwada. Numan ada emergency nga talaga iso ti talaga nga between life and death di talaga nga mapantayo danunen no ore kasting tiyempo no kasting oras no po. Pero dagiti dumamat po biseng barangay, dagiti pagdalyasatan ti lugan. Pasabol matlaang po Vice Mayor? Well, kas tekunapon, dagiti lang iti in reports ko can reported nga unpassable. Ayan, that isolated two barangays. Iti barangays Nalasin and Lipay kan dati highway iti barangay Santiago. Ken at in post mi pa yan nga road advisory kadati panaka-close iti highway tayo iti Barangay Santiago so unpassable ket declaring operation will resume tomorrow for the safety of the public and tapnon agyanda pe lang iti indoors ken out handa nga rumuar tapnon awan iti may sagsagmak nga madisgrasya kadakwada. Okay, Vice Mayor, nadapoy dagiti kayat mo nga ipadanon kadagiti komunidad tayo, dagiti kakailian tayo, iti iliti Solsona. Go ahead, sir. Well, kasi kung nagtatayan, agreedam tayo apo, dati amok nga ato iti agiinom tatang, takasti ti siyempo na, agsano, kuray no madamati rescue operation may mapanggala iti evacuees, kadigiti siyempo iti paragtutudo, ado agpapabara, madamat shutdown, di ko nakadakwada po nung mabalin, basti-basit lang. That ay manageable, pelaeng iti panaginom, tabaka no ada kasapulan iti pamilya, ada kasapulan iti karuba, makatulong tayo pelang kalakwada.